siin Tallinn, siin Vabaduse väljak. Siit alustame homme matka, joonistame Eesti. Siit samast Jaani kiriku eest. 10.30 saame kokku. Ja mõned tunnid hiljem lõpetame siin. Härra Eesti Vabariigi president, Vabariigi aastapäeva paraadiks on rivistatud Kaitseväe, Kaitseliidu, liitlaste, Sisekaitseakadeemia ja vanglateenistuse üksused. Rivis on 881 osalejat, 2 orkestrit, 4 teenistuskoera ja 28 õigmat vahendeenikult. Raadi juhataja, kiitame teile. Kellega näeme hommikul lippuheiskamisel siis veidi peale 7. Toom peal. Tuled ka? Jaa. Head matka!